Penekun usada Bali utawi tamba tradisional, rikalaning makarya tamba kabuatang mangda nganutin cara pembuatan obat tradisional yang benar, CPOTB. Tetujonipun mangda tamba sane kaicen nenten mawesana kaon majeng kesehatan pasien. Tamba herbal utawi tradisional pinaka silih tunggil pamargi sane kaambil pasien, mangda prasida kenak. Pamargi punika majanten nenten iwang santukan sadurung wenten obat kimia, tamba tradisional sampun wenten saking dumun. Majeng krama Bali ketah kabaosang pinaka usada Bali. Rikalaning nambanin pasien, taler kadungang sareng energi ring buana alit sane munggah ring sastra kandepat. Manut penekun usada Bali, sapisanan pinaka Ketua Umum Pusat Dharma Murti, Gusti Ngurah Jaman, rikalaning makarya tamba herbal tradisional kabuatang mangda nganggen konsep cara pembuatan obat tradisional yang benar, CPOTB. Parindikan puniki patut kuratiang, mangda rikalaning makarya tamba nenten mawesana kaon majeng kesehatan pasien. CPOTB puniki patut kuratiang, santukan sampun nganutin ring geguat saking Dinas Kesehatan miwah BPOM. Dari segi obat-obatan, kita tuh harus berpatokan pada CBOTB, cara pembuatan obat tradisional yang benar. Itu harus diterapkan, karena kita takutkan nanti ada bahan obat kimia yang dimasukkan ke dalam obat tradisional itu. Itu sebenarnya tidak boleh. Siapapun dan siapapun orang Dharma Murti atau masyarakat itu sendiri yang notabenenya ingin membuat obat tradisional harus berlisensi dari BPOM dan dibina kita dari Dinas Kesehatan agar supaya masyarakat kita nanti tidak keracunan daripada BKO itu sendiri, bahan kimia obat. Itu sangat dilarang sekali oleh Badan POM. Seperti itu. Nganutin panglimbak jaman, penekun usada Bali taler kaptiang ngawigunayang teknologi, mawinan prasida kalanturang antuk preti sentana selanturnyane. Trima Jaya Bali TV.